Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok pemateri 11 akan membahas tentang isu-isu pemasaran dalam implementasi strategi. Yang pertama, nama saya Brandon Steven, NIM 1961197. Saya Agnisha Septia Giartanti, NIM 1961064. Dan saya Eka Novianti, NIM 1961174. Jadi yang pertama, implementasi strategi. Implementasi strategi adalah jumlah keseluruhan aktivitas dan pilihan yang dibutuhkan untuk dapat menjalankan perencanaan strategis. Implementasi strategi ini merupakan wujud pelaksanaan dari perencanaan strategi yang telah dibuat oleh manajemen guna mencapai tujuan perusahaan. Isu-isu pemasaran terkini. Isu pemasaran yang menjadi perhatian saat ini adalah tentang seberapa jauh perusahaan dapat melacak pergerakan individu di dunia maya atau internet. Pemasaran saat ini lebih menitik beratkan pada membangun hubungan dua arah dengan pelanggan daripada hanya sekedar menginformasikan pelanggan tentang produk atau jasa. Prinsip-prinsip baru dalam pemasaran berdasarkan Paris, Bunyan, and Weidberg. Yang pertama, jangan hanya berbicara pada pelanggan, bekerja dengan mereka lewat proses pemasaran. Yang kedua, berikan pelanggan sebuah alasan untuk berpartisipasi. Yang ketiga, dengarkan dan bergabunglah percakapan di luar website perusahaan Anda. Yang keempat, menahan godaan untuk menjual, dan menjual. Ganti dengan menarik, dan menarik pelanggan. Yang kelima, jangan mengontrol percakapan online. Biarkan mengalir dengan bebas. Yang keenam, carilah ahli teknologi marketing, seseorang yang mempunyai 3 kemampuan yang luar biasa, yaitu marketing, teknologi, dan interaksi sosial. Dan yang terakhir, manfaatkan pula pesan singkat dan chatting. Implementasi strategi dalam area pemasaran. Variabel penting dalam pemasaran adalah segmentasi pasar dan pemosisian produk. 1. Segmentasi pasar adalah sebuah cara bagaimana kita memandang pasar secara kreatif dengan mengidentifikasi dan memanfaatkan peluang yang muncul di pasar. Segmentasi pasar penting karena dibutuhkan bagi pengembangan pasar dan produk, penetrasi dan diversifikasi. Perusahaan dapat beroperasi dengan sumber daya terbatas, memaksimalkan laba per unit dan penjualan per segmen. 2 cara dalam memandang suatu pasar, yaitu static attribute segmentation, merupakan cara memandang pasar berdasarkan geografis atau wilayah, seperti negara, kawasan, provinsi, kota, dan demografis, berdasarkan jenis kelamin, usia, pekerjaan, agama, dan pendidikan. Kemudian dynamic attribute segmentation, yaitu cara memandang pasar berdasarkan sifat-sifat dinamis yang mencerminkan karakter pelanggan berdasarkan psikografis, yaitu lifestyle dan kepribadian, dan perilaku, yaitu sikap, penggunaan, dan respon pelanggan terhadap produk. Selanjutnya, segmentasi pasar dapat dibedakan berdasarkan 1. Geografis, yaitu regional, luas wilayah, luas kota, kepadatan penduduk. 2. Demografis, yaitu usia, jenis kelamin, jumlah anggota keluarga, penghasilan, pekerjaan, pendidikan, agama, kebangsaan, dan sebagainya. Ketiga, psikografis, yaitu kelas sosial dan kepribadian. Terakhir, behavioral, yaitu status user, tingkat penggunaan, dan kesetiaan. Strategi penetapan target pasar. 1. Strategi pemasaran tanpa pembeda, undifferentiated marketing. Perusahaan yang menggunakan strategi pemasaran ini hanya menawarkan satu macam produk dan mencakup seluruh pasar tanpa membedakan target pasar. Perusahaan bertujuan untuk menanamkan image kuat produknya kepada para konsumen. 2. Strategi pemasaran dengan pembeda, differentiated marketing. Pemasaran dengan pembeda target pasar sesuai kebutuhan konsumen. Berbagai variasi kebutuhan yang dibutuhkan para konsumen menjadi faktor pendorong pelaku bisnis membedakan target pasar mereka. 3. Strategi pemasaran terkonsentrasi, concentration marketing. Pemasaran terkonsentrasi hanya fokus memasarkan produknya kepada satu atau beberapa kelompok pembeli saja, sehingga pemasaran produk hanya ditujukan kepada kelompok pembeli yang paling berpotensi. Pemosisian produk. Dalam ilmu marketing, position atau posisi pasar adalah suatu cara bagaimana marketer
mencoba menciptakan image atau identitas dari suatu produk, brand atau perusahaan di benak konsumen. Positioning adalah persepsi yang ditempati suatu produk dalam suatu pasar. Bagaimana konsumen memandang produk tersebut dan bagaimana mereka membandingkannya dengan produk pesaing. Langkah-langkah dalam positioning produk. 1. Pilih kriteria kunci yang secara efektif membedakan produk atau jasa dan industri. 2. Gambarkan diagram peta positioning produk 2 dimensi dengan kriteria yang spesifik di setiap sumbunya. 3. Tetapkan produk dan jasa pesaing sebagai resultan matris 4 kuadrat. 4. Identifikasi area-area dalam peta positioning di mana produk dan jasa perusahaan harus paling kompetitif di pasar yang ada. Lihatlah area yang belum terisi atau relung pasar niche. 5. Kembangkan rencana pemasaran untuk menentukan posisi produk atau jasa perusahaan secara tepat.